Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Ntawm no kuv yuav los qhia peb mus kaw ua karaoke nyob rau hauv program Premiere Pro 2015 yom. Tam sim no nws kuj yog 2020, tiam sis kuv lub computer no nws nqis tau lub 2015 xwb ces kuv qhia lub 2015. Yog li no peb cov phooj ywg sawv daws thov zam txim rau nej sawv daws thiab yom. Peb kuj sib cog mus kaw ua ke tau. Kuv yuav muaj piv txwv ib qho no rau peb saib hais tias ua karaoke nws zoo li cas no yom. Nws zoo li no yom. Peb saib kuv daim video tuaj yaj ntawm no peb thiaj li nkag siab. Ua ntej no peb yuav mus kawm, kuv thov kom nej cov phooj ywg sawv daws los pab nias like nias subscribe rau kuv yom, lwm zaus kuv muaj daim video zoo zoo twg kuv qhia peb thiaj li tau pom thiab thiaj yuav tau kawm ua ke yom. Yog li no qhov karaoke kuv yuav qhia peb no nws zoo yam tam sim no zaj nkauj no tau khiav no yom, es nws muaj tsab ntawv es nws muaj kab ntawv xiav mus khiav lwm li no na yom. Ces kuv yuav qhia peb mus ua na nyob rau hauv lub program Adobe Premiere Pro 2015 yom. Yog li no peb sib cog mus kawm ua ke tau nkauj, ces peb thiaj li paub coj los sau cov karaoke ntawd tawm yom. Yog leej twg ho paub lawm no los thov qhia thiab yom. Ntawm no kuv kuj qhia raws li qhov kuv paub yom, thiab kuv kuj tau siv los. Nej cov ua tij los yog nej cov uas ho paub zog paub lawm ntau no ces thov zam txim thiab, kuv ho qhia qhov twg tsis zoo no los nej kuj comment nyob rau qab ntawm kuv daim video es peb txhob sib thuam yom, peb thiaj li yuav sib kawm paub ua ke mus. Thaum peb qhib lub Adobe Premiere Pro tau lawm no ces peb los nkag qhov file no yom. Ces peb los nkag new no yom, peb los xaab project na. Txhua zaum peb yuav tsum tau los nkag li no na. Ces qhov no yog peb lub file project hais tias peb yuav muab rau npe li cas rau yom. Karaoke li no tau ces theem thib ob hauv no yog qhov chaw nyob ntawm daim video thaum peb muab save na. Es seb nej cov phooj ywg nej ho yuav muab khaws cia rau qhov twg yom, ces nej los nias rau qhov browse no. Ces nej los xaiv tau qhov chaw cia, nej yuav muab cia rau qhov twg kom yooj yim nrhiav no ces nej kuj los nrhiav yom. Ces los nias rau qhov select folder yom. Ces cov qhaj hauv no no ces nej tsis pauv na, nej tsis pauv, nej sau npe thiab xaiv chaw khaws cia tag ces nej los nias OK qhov no. Thaum tau li no ces peb mus nkag rau file ntxiv thiab yom. Peb nkag file ces mus rau qhov sequence no yom, sequence los yog control N no, peb thiaj li yuav txiav tau peb daim video na. Nyob cov qhaj no no ces yog cov qhaj lawv hu tias qhaj la iaj no, la iaj ntawm koj daim video. Yog li no, nyob rau hauv YouTube los yog koj yuav txiav video tso rau YouTube kom nws pom tseeb no na yom. Ces tam sim no nej los xaiv rau qhov lub folder loj saum no hais tias AAI no yom. Nej nias rau lub folder loj no tag no ces nej los nias rau lub folder 1000 80 no na, 80P no. Tag li no no ces nej los xaiv rau ARRI 1080P 23.976 qhov no yom. Ces nej xaiv tau qhov no no ces nej los sau lub npe uas screen no, nej tsis sau los tau, ho nej sau haj yam yooj yim rau nej yom. Li no yom. Sau tag li no ces nias OK mus. Ces nws yuav tawm li no tuaj rau peb yom. Ces yog li no thaum tau li no lawm no ces peb yuav mus rub peb cov nkauj los cov duab nab pov los rau ntawm peb zaj nkauj no na yom. Ces peb los nias qhov no na. Pov tib mas yog cov qho mas nws nab com loj loj mas nws yuav tsum pom nyob saum no na, peb lub project na. Tab sis cov qho nab com me me yam kuv lub no ces peb yuav tau los xaiv qhov no thiaj li yuav pom peb lub npe project no na. Ces peb los nias rau qhov no na, peb lub npe project sau hais tias karaoke no na yom. Ces peb yuav rub zaj nkauj los poob cia qhov no. Peb rub daim duab coj los cia qhov no no na. Qhov rub no ces peb cia li khib khuam na, ces mus rau qhov no na. Nias import los tau, ho peb cia li nias ob teg qhov no los tau ib yam nkaus thiab. Ces peb mus rub zaj nkauj uas peb tau npaj cia, zaj nkauj xws li yam pas tas kuv hais os, zaj nkauj yuav tsum yog zaj MP3 xwb na. MP3 txhais hais tias nws tsis muaj video nyob nrog na, nyob nrog zaj nkauj na. Zaj ntawd kuv npaj tau zaj nkauj no, ces rub los tau no ces duab ces mam mus rub hauv Google los mam mus nrhiav hauv. Nrhiav duab nab pov ntawm zaj nkauj tso yom, nws thiaj li phim. Piv xam tias kuv yuav daim duab no coj mus ua duab nab pov ntawm zaj nkauj yom. Ces save. Leej twg twb muaj daim duab lawm no ces tsis tas rub los tau na. Qhov no kuv muab save khaws cia rau ntawm nab desktop thiab. Tau los yom. Ces thaum tau tag no ces muaj daim duab muaj zaj nkauj yom. Ces tau ces peb rub zaj nkauj los ua ntej. Rub zaj nkauj los ua ntej. Ces rub daim duab los. Vib thim rub daim duab no kom puv lub nab cos no no ces koj nias rau daim duab ib teg no ces koj los xaiv lub hauv qhov tias Effect Controls no na yom. Ces koj los nias rau lub peb ceg me me tom no ntawm lub hauv qhov hais tias Motion no na. Ces nws twb muaj qhaj hais tias Scale no, Scale no ces koj rub tus no nce 100 nce rau 200 300 no ces daim duab nws loj tuaj na. Peb yuav tsum rub kom puv puv. Thaum tau li no, nws luv luv xwb ces peb tau rub kom kawg peb zaj nkauj. Rub kom kawg nkaus peb zaj nkauj no. Rub, nej tuav, nej tso maub kom ncaj ncaj lub tw daim duab no no yom. Ces nws yuav tsum, nws tawm li no rau nej ces nej mam nias maub twj ywm ces nej rub rau pab tom. Rub kom kawg, kom sib luag zaj nkauj na. Tau li no, nej tso saib tso. Thaum zaj nkauj nws pib nrov kiag kuv xav kom daim duab nws plooj kiag es tawm tuaj tshiab tshiab no yom. Ces peb muab cov effect los rau yom. Peb los nias rau qhov no, muab effect me ntsis rau kom nws tej plooj plooj tuaj tshiab tshiab. Peb los nias qhov effect no ces peb los nias rau qhov tias video transitions no no yom. Nias qhov no. Ces peb los nias rau qhov dissolve no. Ces peb muab rub mus, nias qhov no rub mus rau tom no. Ces nws yuav tso tsaus li no. Ces thaum peb tso ces nws tej li no na. Li no yom. Li no yom. Ok, thaum tau li no no ces peb yuav mus mloog seb qhov chaw uas hu kiag nws nyob rau vib nas this twg los yog nas this twg peb yuav sau karaoke rau na. Ok. Qhov no yom. Puas tseem nco tau kuv lawm na. Qhov no na yom. Ces peb mus sau ntawv rau na. Yog cov 2020 no ces nws muaj ib tug kheej mws tus this no nws nyob qhov no na. Tiam sis kuv lub no yog lub 2015 xwb ces peb sib cog mus kawm ua ke nyob rau lub 2015 xwb yom. Ces peb nias rau qhov no na, 2015 nkag qhov no na, nias maub sab xis rau qhov no, ces los nias rau qhov new item no yom, ces los nias rau qhov title no yom. Ces nias OK thiab. Thaum tau li no no ces nws yuav muaj cov kheej mws no na. Cov kheej mws no ntau sab no thiab. Kheej mws los sab tom no ces yog xim cov ntawv, cov font ntawv no yom. Cov no yog cov xab tais ntawv seb koj nyiam cov no npaum los yog koj mam sau koj npaum li cas no yom. Kuv qhia peb sau peb na. Los nias rau tus this no yom, ces peb los nias rau qhov no ib teg. Ces peb sau, peb yuav tsum nco qab tias zaj nkauj ntawd hu li cas no. Puas tseem nco tau kuv lawm na. Li no no yom. Suab tsis zoo tiam sis kuv txhob txwm qog kom kuv nco lo lus yuav coj los sau no xwb na, tsis yog kuv ib tug nav hoob na. Kuv tsis yog ib tug nav hoob os. Tiam sis kuv txhob txwm hu kom kuv nco qab kuv los sau qhov no tau xwb na. Puas tseem nco tau kuv lawm na. Li no yom. Thaum peb sau tau no ces peb muab tus ntawv no txav los nyob kom ncaj ncaj lub nrab na. Peb los nias rau qhov no. Tau li no ces peb los xaiv font kom nws loj zog ua tus ntawv loj na, tus ntawv loj tus tuab na. Tus no loj dhau. Ces peb los pauv kom yog tus tuab tuab nyob qhov no na. Li no. Karaoke sau mas yuav tsum yog nws muaj ob tug ntawv, muaj ob tug ntawv, muaj ob xim no tsis yog muaj ob tug ntawv. Nws muaj ob xim, xim dawb thiab xim xiav no na yom. Ces peb sau tus no tso, xim dawb. Ces lub qhoj ne, lub qhoj los yog ntug, tus ntug ntawv na. Ces peb los nias rau qhov shadow no na, shadow, xaiv ntug dub dub, xaiv ntug dub dub los mus nkag rau tus opacity no, peb muab swb kom puv 100 kom nws pom loj loj. Cov qhau no nej txav ces tus ntawv no nws yuav, tus ntug ntawv nws yuav txav mus txav los na. Ces kuv aum li no xwb yom. Ces kuv tua tawm. Thaum tau no ces peb rub coj los cia qhov no na. Rub coj cia qhov no. Peb yuav tsum tso tus ntawv no, kab ntawv no tawm ua ntej lub suab hu nkauj na. Peb tso seb nws txog qhov twg ces peb mam rub dua seb nws thiaj li yog. Puas tseem nco tau kuv lawm na? Ok, txog qhov no. Rub no. Cov phooj ywg ib co mas nws kuj muaj, lawv kuj ua ib xab tais hais tias nws yuav tsum muaj tus thooj no na ob thooj na. Ib thooj li no ho tseem ua ib thooj nyob saum toj no, nws tso lwv kab xiav xiav thiab tawm no na yom. Tiam sis kuv vib thi no nws tsis siv ob thooj na, kuv siv ib thooj xwb na, ib thooj li no xwb na. Tiam sis thooj no koj yuav tsum kho kom zoo zoo, kom koj nyiam nyiam na yom. Hais tias kom zoo zoo nkauj, koj pom tau tias tus ntawv los puv loj txaus koj nyiam lawm, ho tus ntug los puv raws li koj nyiam lawm no na. Ces koj mam li kho ntu toj mus toj mus toj mus nws thiaj li zoo tib yam na. Peb yuav tsum kho thooj no kom haum peb lub siab ces peb mam li kho thooj toj mus ces thiaj tsis xiam sij hawm rau peb na. Ces npaj no peb yuav ua kab ntawv uas li no na yom. Kab thooj thib ib no ces peb kab tawm los nres tam sim no no ces nws thooj ib yam kab dawb dawb no na. Ces qhov peb yuav ua ces peb yuav ua kab xiav xiav ntug dawb dawb no coj los lwv puag tom hauv paus tuaj ti nkaus puag tom lo lus kawg no na yom. Li no na, tso rau nej saib yom. Li no na yom, kom nws muaj xiav xiav no tawm no na. Ces peb los siv tus effect no na. Kuv vib thi mas kuv tsis siv ob thooj, tiam sis lawv lwm tus lawv kuj siv ob thooj, tiam sis nyias muaj nyias xab tais na. Qhov no nyob ntawm kuv xab tais xwb na, kuv siv vib thi no yooj yim rau kuv na. Nej nkag los rau effect na, effect no, ces nej los nrhiav, nej sau saum no tias tint no na yom. Tint no na. Nej nias ob teg tau no ces nej los muab lub npov plaub ceg no nias, nej yuav pom hais tias sab tom no ntawm nej lub hnab com no nws muaj ib lub npov plaub ceg tawm los. Ces nej rub lub npov no los rau hauv nej tsab ntawv. Tam sim no nej rub los nws tsis tau ua, nej tsis tau pom qhov txawv txav na, vim tias xim tseem zoo ib yam na. Thaum nej rub tau los cia hauv no no ces nej los pauv qhov no na. Nej los pauv xim qhov no, ntug, qhov no ntug, tus ntawv ntug xim dub ces nej los pauv ua xim dawb, ua xim dawb. Ho tus ntawv ua xim xiav li no yom. Ces nej yuav pom kiag sib txawv kiag na. Tam sim no nej rub lub no mus ces nws yuav tsum pauv li ntawd na. Ces nej muab txav los puag tom no, ces nej los, nej nias shift kom lwaj tau ob lub ua ke ces nej mam rub kom ntev ntev los kua kiag cov ntawv puag tom hauv paus no tuaj. li no yom. Thaum nej rub tau ntev ntev li no tag ces nej rub tawm los puag sab tom no na. Nias rau lub moos tom no na. Nias no ces kom nws caws na. Thaum nej nias no ces nws caws pib kiag qhov no na, nws muaj kiag lub no tawm tuaj na. Tiam sis nej lub no ploj na, ploj tab sis nej rov qab los nias rau lub hauv qhov hais tias mask ib no na, ces nws thiaj li tawm rau nej, nej thiaj paub tias tam sim no nej yuav txav mus rau qhov twg no na. Ces nej los tso zaj nkauj hais tias yuav txav li cas na yom. Puas no ces los poob qhov no na, poob qhov no ces nej los txav nej lub voos no mus rau puas no na. Li no, no na yom, ces nej rov qab tso toj mus no na, txav no ces nco, nej txav li no rau tom tau no yom, ces kuv lawm na, ces rub kawg nkaus no, ces nej rub tus no kawg nkaus tom no. Ok, npaj no ces nej los tso nej mam los kho cov nws tau ua ib lub ib lub saum no. Li no na yom, ces npaj no nej mam los kho. Qhov no nws xub khiav lawm, kuv tsis yuav, yuav tsum yog nws Nej ua twb zoo kho na, kho zoo kom nws zoo zoo nkauj tawm mus na yom. Puas tseem nco tau kuv lawm na? Puas tseem nco tau kuv lawm na? Li no. Puas tseem nco tau kuv lawm na? No, rub no ze zog. Kuv lawm na? Thaum seev suab lo lus kawg no mas nej tsum rub kom ntev zog kom nws seev suab nws maj mam khiav raws lub suab no na. Puas tseem nco tau kuv lawm na? Li no yom. Thaum tau li no no ces nej copy na, nej copy rub mus rau ntu tom ntej. Nej mloog tso seb ntu tom ntej nws txog qhov twg pib qhov twg mus thiab. No yom, nej copy ces nej nias lub alternate nyob lub keyboard na, nias twj ywm ces nej rub no los rau sab tom no xwb no na. Ces tso mloog seb li cas, nej thiaj li yuav paub sau yom. Tus uas yav tag koj muab tso cia no yom, nej los pauv no ces nej nias ob teg rau xwb ces nws tawm li no rau nej na, ces nej los pauv na, ces nej muab tso rau lub nrab thiab. Nej txhob tuav nej rub mus rub los na, yog nej tuav rub mus rub los no ces nws yog muaj qhov ib qho siab qho qis ces nej tso tawm los no ces sawv daws pom tias kab ntawv no nws qis, kab no nws siab no ces ua rau tsis zoo nkauj yom. Ho nej txav yam kuv qhia ntawd ces nws txav tau xwm xwm yees ces nej lawv saib los lawv tsis pom tias nws theem siab theem qis na. Ces peb tso saib na. Puas tseem nco tau kuv lawm na? Tus uas yav tag peb kab ntawv no nws poob deb zog na. Peb tau swb kom nws ntev ntev li no, peb swb no ces peb txav qhov no na, nias qhov no rub los no ces nws ntev li no na. Peb tsis nias qhov no rub ces peb nias lub alternate nyob hauv keyboard no dov lub thoj log no ces nws txav rau peb thiab yom. Nco ntsoov hais tias peb kab ntawv no yuav tsum tawm ua ntej lub suab hu na. Li no na, li no yom. Ces cov saum no ces peb muab tshem tawm kom tas na. Peb pib qhov no no ces peb los nias rau lub no, peb nias kom nws pib qhov no mus no na, peb tso tus no ces tus uas yav thaum peb nyuam qhuav xyaum ces peb me ntsis qeeb na, tiam sis thaum peb ua thiab peb nkag siab lawm ces peb ua tau ceev ceev na. Koj muab, ok, thaum no ces peb los tso mloog na, peb mam li kho na. Tus uas yav tag koj muab tso cia. Ok, qhov no nws dhia ceev zog na. Ces ntu toj mus toj mus nej yuav tsum ua li no thiab nej maj mam kho li no cun kuaj tias kawg zaj nkauj na, kawg zaj nkauj na. Qhov no kuv qhia nej xwb ces kuv los qhia ob ntu no kom nej paub ua ces nej maj mam ua kom thoob nej zaj nkauj uas nej nyiam ntawd. Ua tau zoo zoo lawm lauj ces thaum piv xam tias nej ua tag lawm no na yom, nej yuav muab save coj los mus ua video, nej yuav coj mus tso rau tom YouTube na, ces nej los nkag rau file na, ces nej los rau qhov export no na, ces nej taug raws lub xom no, ces nej los nkag rau qhov media no na yom, los yog nej nias hauv keyboard hais tias control M no, ces cov qhaj no ces nej tau los saib na, nej los saib kom raug ib yam kuv cov no na. Tus ib no ces li no, tus ob ib yam li no. Qhov no yog lub npe zaj nkauj xwb na, qhov no tsis sib thooj los tsis ua cas na. MPC na, MPC vim tias peb ua muaj video, muaj duab lawm na, muaj phaj na yom. Ces ob tug no ces yog piv xam tias nej tsis toob kas kom muaj phaj es ua MP3 xwb no ces nej muab tus no tua tawm na. Ces nej muab export tawm no ces nej zaj nkauj yuav tsum yog zaj nkauj xwb tsis muaj duab no na, los yog tsis muaj video no na. Qhov yog nej yuav lub suab thiab daim video nrog tib si no ces nej nias kom tag ob tug no no na. Ces thaum tau li no ces nej saib cov qhaj no thoob yam kuv qhia nej tag ces nej cia li los nias rau qhov export tawm. Qhov no tab tom export na, peb tos qhov no tiav 100% ces lub nab taaj no nws yuav ploj mus na, ces peb thiaj yuav tau peb daim video na. Thaum tau li no ces peb tau lawm na daim video, peb muab tso los saib seb nws tawm li cas na. Nws nyob sab tom no yom, kuv muab khaws cia rau sab tom no, karaoke, puab saum no yom, peb tso mus yom. Li no, zaj nkauj tab tom no. Thaum peb ua tau tawm los ces nws zoo li no na, pom tseeb tseeb li no na. Nws tawm li no na yom. Ntawm uas tau peb sau nws tawm li no na. Kuv ua ob ntu no rau peb saib thiab peb kawm. Ces thaum nej ua tau ib yam kuv ob ntu no ces nej nkag siab ntu toj mus na, vim tias ntu toj mus toj mus ces nws ua zoo ib yam ob ntu no xwb thiab no na. Nej ua tau ntu thib ib tseeb tseeb lawm ces nej muab copy mus cia ntu toj mus toj mus toj mus cum kuaj tias tiav nej zaj nkauj ces nej muab render coj los ua ib daim video li no tau ces nej coj mus tso rau YouTube no na. Qhov no kuv muab lub sij hawm no coj los qhia peb mus ua daim no ces los xaus li no xwb. Yog li no thov ua tsaug ntau rau nej cov ua phooj ywg sawv daws uas nyiam kawm ua karaoke li no thiab yom. Thov pab tam nias like nias share pub rau kuv, lwm zaus kuv muaj daim video tshiab tshiab los qhia peb, peb thiaj li kawm ua ke nrog kuv tau. Thov ua tsaug.